Saudara-saudari jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, di hari Pentakosta atau hari keturunan Roh Kudus di saat ini, kami dari jemaat Middelburg akan melayani saudara-saudari dengan pemberitaan firman Tuhan melalui rekaman video ini. Lieve gemeente van Jezus Christus, op deze Pinksterdag, neerdaling van de Heilige Geest uit gemeente Middelburg, zullen we u allen dienen met het woord verkondigen via deze video-opname. Voordat wij gaan lezen uit de Bijbel, luisteren we naar de zang van broeder Jerry Hitani. Pass me not, O gentle Savior. Hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Savior, Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Jangan terus selalu Tuhan, singgah juga kelak di hatiku meski aku tidak mustahil. Tuhan Yesus
kasih kami sampaikan kepada saudara Jerry Hitari yang sudah boleh menyumbangkan puji-pujian di hari Pentakosta ini. Pembacaan firman Tuhan di pagi hari ini terdapat dalam kitab Perjanjian Lama, yakni kitab Yehezkel 37 ayat yang pertama sampai ayat yang ke-14 yang berbunyi demikian. Kebangkitan Israel. Lalu kekuasaan Tuhan meliputi aku, dan Ia membawa aku keluar dengan perantaraan Roh-Nya dan menempatkan aku di tengah-tengah lembah, dan lembah ini penuh dengan tulang-tulang. Ia membawa aku melihat tulang-tulang itu berkeliling-keliling, dan sungguh amat banyak bertaburan di lembah itu. Lihat, tulang-tulang itu amat kering. Lalu Ia berfirman kepadaku, "Hai anak manusia, dapatkah tulang-tulang itu dihidupkan kembali?" Aku menjawab, "Ya Allah, Engkau yang mengetahui." Lalu firman-Nya kepadaku, "Bernubuatlah mengenai tulang-tulang ini, dan katakanlah kepadanya, hai tulang-tulang yang kering, dengarlah firman Tuhan. Beginilah firman Tuhan Allah kepada tulang-tulang ini, Aku memberi nafas hidup di dalammu, supaya kamu hidup kembali. Aku akan memberi urat padamu dan menumbuhkan daging padamu. Aku akan menutupi kamu dengan kulitmu dan memberikan kamu nafas hidup, supaya kamu hidup kembali. Dan kamu akan mengetahui bahwa Akulah Tuhan." Lalu aku bernubuat seperti diperintahkan kepadaku, dan segera sesudah aku bernubuat, kedengaranlah suara, sungguh suatu suara berderak-derak, dan tulang-tulang itu bertemu satu sama lain. Dengan aku mengamat-amatinya, lihat, urat-urat ada dan daging tumbuh padanya. Kemudian kulit menutupinya, tetapi mereka belum bernafas. Maka firman-Nya kepadaku, "Bernubuatlah kepada nafas hidup itu. Bernubuatlah, hai anak manusia, dan katakanlah kepada nafas hidup itu, beginilah firman Tuhan Allah, hai nafas hidup, datanglah dari keempat penjuru angin, dan berembuslah ke dalam orang-orang yang terbunuh ini, supaya mereka hidup kembali." Lalu aku bernubuat seperti diperintahkannya kepadaku, dan nafas hidup itu masuk di dalam mereka, sehingga mereka hidup kembali. Mereka menjejakkan kakinya suatu tentara yang sangat besar. Firman-Nya kepadaku, "Hai anak manusia, tulang-tulang ini adalah seluruh kaum Israel. Sungguh, mereka sendiri mengatakan, tulang-tulang kami sudah menjadi kering, dan pengharapan kami sudah lenyap.
kami sudah hilang. Oleh sebab itu, bernubuatlah dan katakanlah kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah. Sungguh, aku mengkabur kuburmu dan membangkitkan kamu, hai umatku, dari dalamnya, dan aku akan membawa kamu ke tanah Israel. Dan kamu akan mengetahui bahwa akulah Tuhan. Pada saat aku membuka kubur-kuburmu dan membangkitkan kamu, hai umatku, dari dalamnya aku akan memberikan rohku kepadamu, sehingga kamu hidup kembali, dan aku membiarkan kamu tinggal di tanahmu, dan kamu akan mengetahui bahwa aku Tuhan yang mengatakannya dan membuatnya. Demikianlah firman Tuhan. De schriftlezing voor vandaag is genomen uit Ezekiel. Ezekiel 37, de versen 1 tot en met 14. Een dal vol beenderen. Ik werd opnieuw door de hand van de Heer gegrepen. Zijn geest voerde mij mee en hij zette mij neer in een dal vol beenderen. Ik moest er aan alle kanten omheen lopen. En zo zag ik dat er verspreid over het dal heel veel beenderen lagen, die helemaal waren uitgedroogd. De Heer vroeg mij, mensenkind, kunnen deze beenderen weer tot leven komen? Ik antwoordde, Heer, mijn God, dat weet u alleen. Toen zei hij, profeteer en zeg tegen deze beenderen, dorre beenderen, luister naar de woorden van de Heer. Dit zegt God, de Heer. Beenderen, ik ga jullie adem geven, zodat jullie tot leven komen. Ik zal jullie pezen geven, vlees op jullie laten groeien en jullie met huid overtrekken. Ik zal jullie adem geven, zodat jullie tot leven komen. En jullie zullen beseffen dat ik de Heer ben. Ik profeteerde zoals mij was opgedragen. Zodra ik dat deed, hoorde ik een geluid. Er klonk een geruis van botten die naar elkaar toe bewogen en zich aaneenvoegden. Ik zag pezen zich aanhechten en vlees groeien. Ik zag hoe er huid over de botten heen trok. Maar ademen deden ze nog niet. Toen zei hij tegen mij, profeteer tegen de wind. Profeteer, mensenkind. En zeg tegen de wind, dit zegt God, de Heer. Kom uit de 4 windstreken, wind, en blaas in deze doden, zodat ze weer gaan leven. Ik profeteerde zoals hij mij gezegd had. En de lichamen werden met adem gevuld. Ze kwamen tot leven en gingen op hun voeten staan. Een onaanzienbare menigte. En hij zei tegen mij, mensenkind, deze beenderen zijn het volk van Israël. Hij zegt, onze botten zijn verdord, onze hoop is vervlogen, onze levensdraad is afgesneden. Profeteer daarom en zeg tegen hen, dit zegt God, de Heer. Mijn volk, ik zal jullie graven openen. Ik zal jullie uit je graven komen. Ik laat jullie uit de graven komen en ik zal jullie naar het land van Israël terugbrengen. Jullie zijn mijn volk en jullie zullen beseffen dat ik de Heer ben, als ik je graven open en jullie uit je graven laat komen. Ik zal jullie mijn adem geven, zodat jullie weer tot leven komen. Ik zal jullie terugbrengen naar je land en jullie zullen beseffen dat ik de Heer ben. Wat ik gezegd heb, zal ik doen. Zo spreekt de Heer.
Tot zover de schriftlezing. Saudara-saudari jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, biasanya di hari raya Pentakosta atau hari keturunan Roh Kudus, perhatian kita itu tertuju pada kehadiran Roh Kudus serta peranannya. Peranan Roh Kudus yang melengkapi murid-murid Yesus dengan rupa-rupa karunia. Pada waktu itu murid-murid bisa berbicara di dalam berbagai macam bahasa yang sebelumnya tidak pernah mereka pelajari. Demikian pun juga yang tidak pernah mereka kenal. Murid-murid dipenuhi dengan kuasa dan kemampuan yang berasal daripada Tuhan Allah untuk melakukan berbagai tanda mujizat di dalam pelaksanaan pemberitaan Injil, sebagaimana yang Tuhan Yesus amanatkan kepada mereka. Peranan Roh Kudus bukan saja baru terjadi di dalam kehidupan murid-murid Yesus di zaman Perjanjian Baru, tetapi sudah sejak awalnya dunia ini diciptakan. Dalam Kejadian 1 ayat 2 itu ditulis bahwa pada saat bumi belum berbentuk dan kosong, gelap gulita menutupi samudra raya. Roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Jadi, Roh Kudus itu adalah Roh Allah. Roh Allah punya peranan untuk melengkapi segala sesuatu sebelum Allah menyatakan karyanya. Dan dalam perikop pembacaan kita ini, Roh Kudus atau Roh Allah menjalankan suatu peranan yang lain lagi. Roh Allah berperan untuk memberikan pengharapan baru kepada umat Israel yang sudah jatuh di dalam jurang keputusasaan. Roh Allah akan membawa mereka untuk menapaki langkah-langkah hidup baru menuju kesejahteraan. Sebagaimana yang dinubuatkan oleh Nabi Yehezkiel dalam simbolisasi tulang-tulang kering akan dihidupkan kembali. Lieve gemeente van Jezus Christus, gewoonlijk is ons aandacht met Pinksteren, neerdaling van de Heilige Geest, gericht op de aanwezigheid en de rol van de Heilige Geest die de discipelen van Jezus voorziet van allerlei soorten gaven. Op dat moment konden de discipelen in verschillende talen spreken. Talen die ze nooit eerder hadden geleerd en gekend. De discipelen werden vervuld met de kracht en vermogen die God hen gaf om verschillende wonderen te verrichten bij het verkondigen van het evangelie dat Jezus hen had opgedragen. De rol van de Heilige Geest was er niet alleen in het leven van de discipelen in de tijd van het Nieuwe Testament, maar de Heilige Geest
was er al. Vanaf het begin. Toen de wereld werd geschapen. In Genesis 1 vers 2 staat geschreven: de aarde was nog woest en dood, en duisternis lag op de vloed. Maar Gods geest zweefde over het water. De Heilige Geest of Gods Geest heeft dezelfde rol om alles gereed te maken voordat God zijn werk openbaart. In dit deel van onze schriftlezing had de Heilige Geest of Gods Geest een andere rol. Gods Geest gaf nieuwe hoop. Gods Geest gaf nieuwe hoop aan het volk Israël, die erg wanhopig was geworden. Gods Geest leidde hen om nieuwe stappen te nemen naar een voorspoedig leven. Zoals symbolisch werd geprofeteerd door profeet Ezekiel, dat de verdorde beenderen weer een nieuw leven zou krijgen. De verdorde beenderen in deze tekst werd door profeet Ezekiel bedoeld als het volk Israël, dat toen in grote moeilijkheden was in het land van verbanning. Ze voelden zich verslagen in alle aspecten van het leven. Alles wat ze hadden was weg. Zelfs om te ademen was het moeilijk. Zij zelf zeiden: onze botten zijn verdord. Onze hoop is vervlogen. Ze waren dood. Ze waren dood. Niet alleen fysiek, maar meer dan dat. Mentaal en spiritueel leefden ze niet meer. Ze hadden geen hoop en geen motivatie om nieuwe mogelijkheden voor de toekomst te zien. De wanhoop van het volk werd door God waarlijk opgemerkt. Daarom wou God dat zijn volk nieuw levenslust en hoop kreeg met een stralend toekomst in het vooruitzicht. Namelijk de opstanding van Israël in hun eigen land. Dat is wat de profeet Ezekiel bedoelt met de opstanding van de verdorde beenderen. Evenzo, de begraafplaats die werd opengemaakt was een symbool van macht en kracht van God, die hen terecht zal brengen naar het land van Israël. Na deze gebeurtenis moest het volk Israël in de toekomst van ene generatie naar de andere generatie weten dat God macht heeft om te zeggen en te doen wat hij met zijn plan wil. Een plan waarmee hij redding en leven gaf. En daarom werd het volk vervuld met de Heilige Geest of Gods Geest. Lieve gemeente van Jezus, nadat we de boodschap op deze Pinksterdag van profeet Ezekiel hebben gehoord, zullen we ook de Heilige Geest echt nodig hebben. In deze onzekere situatie vragen we God om ons te vervullen met Heilige Geest. De Heilige Geest die de rol heeft om ons houding en karakter,
onze manier van denken en onze zienswijze te veranderen, zodat wij met wijsheid deze crisissituatie verstandig kunnen bekritiseren. Op dit moment, mogen we ons leven niet laten beïnvloeden door ons eigen geest, zoals de geest van ontevredenheid met wat er al geregeld is, de geest van woede, de geest van eigendunk, of dat we ons geweldig voelen enzovoort. We moeten bereid zijn. We moeten bereid zijn om ons openstellen voor de Heilige Geest om in ons hart te komen, zodat wij de geest van geduld, van zelfbeheersing kunnen hebben en samen te worstelen in deze huidige levenssituatie. Ik heb gehoord dat er gemeentes zijn die beginnen te mopperen en te discussiëren over wanneer de kerkdiensten weer kunnen beginnen. Er zijn gemeentes die willen dat de eredienst in de kerk vanaf de maand juni weer moet beginnen, conform overheidsadvies van het RIVM mogen de kerkdiensten met 30 personen gehouden worden. In deze situatie wil ik ons allen aanraden om er geen probleem van te maken. Want de eredienst hoeft niet alleen in de kerk gedaan worden. Het belangrijkste punt die wij in deze crisissituatie in de gaten moeten houden is dat we het leven van alle gemeenteleden en de medemens moeten beschermen. Wij blijven thuis de eredienst houden en volgen de instructies die zijn uitgegeven door het synodebestuur. Vorige week stond er in de krant De Telegraaf dat op 10 mei een kerk in Frankfurt een dienst gehouden werd met zeer strenge regels. Na de dienst waren er 107 mensen besmet met het coronavirus. Dat is een voorbeeld voor ons. Dat de maatregel het geen garantie is dat de kerk vrij zal zijn van besmetting. We moeten dus onze eigen wil niet afdwingen. Molukse ouderen zeggen vaak, biar lambat asal selamat. Liever te laat als het maar veilig is. In deze context kunnen we zeggen dat beter laat beginnen met het houden van de diensten in de kerk als de levens van de gemeenteleden en de medemens maar beschermd worden. In deze situatie zal de Heilige Geest ons kracht geven om gidsen van de zegeningen die we mogen ervaren te zijn. De Heilige Geest zal ons helpen
te leren om een vriend te zijn voor de zieken. Voor mensen die in moeilijkheden zitten. Mensen die eenzaam zijn. Mensen die geen hoop meer hebben in dit leven. Hen aandacht en liefde geven. De Heilige Geest heeft ons verbonden om het lichaam van Christus te worden. Om voor elkaar te zorgen. Laten we met de hulp van de Heilige Geest dit leven opbouwen tot een huis vol vrede. Een huis waar zwakken versterkt kunnen worden. Waar degenen die ruzies hebben weer tot verzoening komen. Waar degenen die vermeden zijn weer aandacht krijgen. Degenen die afgewezen zijn weer terug mogen komen. Degenen die verloren zijn weer gevonden worden. Zodat veel mensen de vrede en het heil van God mogen voelen en ervaren. En dat is onze ware eredienst aan God. Saudara-saudari jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Setelah kita mendengar pesan Nabi Yehezkiel di hari Pentakosta ini, maka kita juga sungguh-sungguh memerlukan Roh Kudus. Kita mohon supaya dalam situasi yang tidak pasti ini, dalam situasi yang tidak menentu ini, Tuhan Allah dapat memenuhi kita semua dengan Roh Kudus-Nya. Roh Kudus yang berperan untuk mengubah sikap dan tingkah laku, cara berpikir kita, cara pandang kita, supaya kita dapat mengkritisi krisis situasi ini dengan bijak. Saat ini, jangan sekali-kali hidup kita dikendalikan oleh roh diri kita sendiri. Seperti roh tidak puas dengan apa yang telah diatur. Roh kemarahan, roh ingat diri sendiri, roh merasa pintar dan hebat, dan sebagainya. Kita harus mau membuka diri kita untuk Roh Kudus masuk di dalam hati kita masing-masing, supaya kita bisa memiliki roh kesabaran, roh penguasaan diri, dan secara bersama-sama kita menggumuli situasi hidup saat ini. Beta dengar ada jemaat-jemaat GIM yang mulai bersungut-sungut, atau jemaat-jemaat mulai baku melawan. Badan-badan majelis gereja mulai baku melawan tentang kapan katong mau beribadah di gereja. Ada yang memaksakan supaya ibadah-ibadah di gereja mesti dijalankan kembali pada bulan Juni sesuai dengan aturan pemerintah dan petunjuk dari RIVM. Gereja boleh dimulai dengan 30 orang. Nah, saudara-saudari, dalam situasi seperti begini, beta mau menghimbau kita semua sebagai warga gereja supaya jangan kita baku melawan, supaya jangan kita berdiskusi. Sebab soal beribadah itu bukan hanya bisa dilaksanakan di dalam rumah gereja, apalagi dalam krisis situasi saat ini. Pokok penting yang perlu kita perhatikan adalah kita harus memberikan perlindungan kehidupan. Kita harus menjaga dan memelihara kehidupan daripada semua orang. Kita tetap beribadah di rumah tangga masing-masing.
Dan kita harus mengikuti petunjuk yang sudah dikeluarkan oleh Bestir Sinode Gim. Hari Minggu lalu di surat kabar Telegraf ditulis bahwa gereja di Frankfurt melakukan ibadah dengan aturan yang sangat tegas. Tetapi sesudah itu 107 orang terjangkit coronavirus. Ini menjadi suatu contoh bagi kita, saudara-saudariku. Jadi jangan kita paksakan kemauan diri kita. Jangan kita ikuti kehendak roh kita sendiri. Orang tua-tua biasa bilang, biar lambat asal selamat. Dan dalam konteks sekarang ini, biar katong terlambat untuk melakukan ibadah di gereja. Asal kehidupan umat itu dilindungi, asal kehidupan umat dijaga dan dipelihara. Dan dalam situasi seperti ini, Roh Kudus akan memberi kita kekuatan untuk menjadi penyalur-penyalur berkat dari apa yang ada pada kita. Roh Kudus akan menolong kita untuk kita bisa belajar mau menjadi sahabat orang-orang yang sakit, orang-orang yang susah, orang-orang yang merasa ditinggalkan, orang-orang yang merasa kesepian, orang-orang yang tidak punya pengharapan di dalam kehidupan ini dan seterusnya. Kita memberikan perhatian dan kasih sayang kepada mereka. Roh Kudus telah menghubungkan kita menjadi anggota-anggota tubuh Kristus yang saling memperhatikan, yang saling menjaga dan melindungi satu dengan yang lainnya. Dengan pertolongan Roh Kudus, marilah saudara-saudari kita bangun hidup ini menjadi rumah damai. Rumah tempat orang-orang lemah dikuatkan, yang bertengkar didamaikan, yang tersingkir diperhatikan, yang tertolak itu dirangkul kembali, dikumpulkan kembali, yang hancur dipulihkan, diperbaiki lagi, dan yang hilang ditemukan kembali. Supaya banyak orang merasakan dan mengalami damai sejahtera dan keselamatan daripada Tuhan Allah. Dan itulah menjadi ibadah kita yang sejati kepada Tuhan. Selamat merayakan hari Pentakosta. Fijne Pinksterdag. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin.